Tudur Evans dwi, ac yn fama maen nhw'n recordio Tudur Owen ar doc. Felly rydw i, Tudur Evans, wedi dod i'r doc i gyfarfod Tudur Owen sy'n recordio Tudur Owen ar doc yn y doc. Dallt? Ydy, mae Tudur Owen wrth i recordio ail gyfres o Tudur Owen o'r doc. Ac eisiau'r cyfle fynd draw i'r galeri yng Nghanarfon i weld yr ymarferion. I greu rhaglen sgwrsol lwyddiannus, mae angen i bethau canlynol. Cynulleidfa hapus, gwesteion da, ac yn pwysicach fydd, sgwrsiwr o fri, a phwy well na Tudur Owen. Wow! Diolch yn fawr iawn! Wel, croeso cynnes iawn i gyfres newydd sbon o'r doc. Iesi'n arall. Mae yna bron i 30 o bobl yn gweithio ar y cynhyrchiad, efo 6 camera yn recordio'r sioe. Gyda 8 rhaglen yn y gyfres, mae angen 16 o westeion brwd. A'r ddau gyntaf o Dafydd Iwan a Glyn Wise. Wel, da ni wedi dod i'r stafell golir. Fel mae Dafydd Iwan yn paratoi fynd ar y rhaglen. Chi'n barod i fynd? Mae'n braf cael cychwyn rhaglen fel hyn. Ti'n meddwl, unwaith bod ti mewn yn ni, mae'n iawn. Ond cyn dechrau unrhyw rhaglen, wyt ti'n chydig bach yn nerfus, achos bod ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd falle, ti'n gwybod? Gwestiwn arall yr rhaglen yma ydi Glyn. Da chi wedi cyfarfod yn y blaen? Dwi wedi cyfarfod o unwaith i ddwy, do. Amal i sgwrs gall o. Wna i gyrraedd, mae Glyn. Srwt i Glyn? Iawn, si. Dyn o'r gwesteion hyn yma, ti'n barod i fynd? Ond dwi'n lle maros. Ti'n gwybod be, dwi'n fan mawr Tudur Owen anyway, so mae'n neis cael bod gyda'n arwr, y comediwr mwyaf. Ond eto, Tudur Owen, ti'n mynd gwybod beth ddisgwyl. Disgwyl yr anisgwyl gyda Tudur Owen. Be ti'n meddwl wneud ddigwydd? Lot o chwerthin, lot o jokes, lot o bod y wirion, lot o fi yn edrych yn gomless, lot o fi just yn stupid. The usual. Wel, dwi wedi dod i swyddfa'r cynhyrchydd, Beth Angell. Diolch am adlen ddod yma. Croeso mawr. Beth ydy'r ôl di felly yn y rhaglen? Cynhyrchu'r cynnwys mewn ffordd, hynny di pan mae Tudur yn cael syniadau, da ni'n siarad drwyddyn nhw, ac os nhw'n ddoniol, da ni'n sgwennu ar bod a maen nhw'n mynd yn y rhaglen, really. So ti'n sgwennu'r jokes allan efo Tudur? Na, mae'n lladdus ni'n dweud hynna. A symud ymlaen i'r cwestiwn pwysica, os o le ddau Tudur ar y rhaglen? Mae'n ddrwg i ni ddeud, ond mae un Tudur yn ddigon i copio efo, so byth yn gallu copio efo ddau. Ond os gan sal, a dyr i ffôn di gynnau. Gret. O Tudur, diolch am adlen i ddod yma i drws y bac, gweld sy'n pethau mynd ymlaen yma. Chdi Iwan, ar drothu recordio rhaglen, sut ti'n teimlo? Yn iach o nerfus. Mae'n beth da i fod yn bach yn nerfus. Fel ti'n gweld, mae yna lot o waith yn mynd ymlaen rwan, felly da ni rhyw ddwy awr i ffwr o gynulleidfa yn dod i mewn. A ie, mae hynny wastad yn rhoi rhyw hen deimlad o yn dyfol di weithio, ti'n bo? Ond mae yn beth da. Jokes fan, rhan bwysig o'r rhaglen. Wel, chwerthin yndi, dim jokes fel jokes Noson Lawen, glwsach ei meddynas nawr os bal, teip o joc, ond oes, mae yna bethau bach doniol di paratoi, dim bethau sydd yn chydig bach yn wahanol gobeithio. Mae yna drics bach, mae gennym ni surprises bach i'r gwesteion, mae gennym ni chydig o fideos da ni sydd ddangos, chydig o lynia, so rhyw jocs felly, chydig bach yn wahanol gobeithio. A pwy dy hoff westad i'n y gyrfes dwytha? Nes i fwynhau yn fawr iawn Hugh Evans a Hugh Stevens. O'n i siomedig iawn efo, dwi'n cofio henwi, Bethan o beth? Beth Angell. O, Beth Angell, ie. Dwi'n clywed am ni, fyd. Di hi'n cydod eto? Nac di? Na. A pwy ti'n edrych ymlaen i weld yn y gyfres yma? Mi na i ddeud, os neu di afod sydd wedi'i gadw fan istaw. Iawn. Mae'n fawr. Mae gan fo lais dyn. Da de. Bryn terfel. Terfel. Diolch yn fawr am chdi. Mae'n fath lwyd yma. Dwi wedi cael amser da iawn yma. Pob lwc, de. Diolch yn fawr iawn. Wela di eto. Pwy awyr, lle fyddi fan hyn rhyw ddynod? Pwy awyr. Pa fyddai'n fwy enwog ella? Gobrin fyd. A dyna ni, yr ymarfer drosodd, a gyda'r gynulleidfa'n cyrraedd ac yn barod i chwerthin, roedd hi'n amser am y sioe. Es i allan yn, lle o'n i, rwan Lloegr, ger Llundan, dim Bridgend. Ti'n mwynhau brifysgol lle? Ie, dwi'n gwneud Cymraeg, dwi'n ehangu nealltwriaeth o'n iaith a'n diwylliant. Oce. Ie, hold on. O, ti'n gwybod beth mae hynna'n feddwl, Glyn? I Dafydd Iwan a Glyn Wise. Diolch yn fawr iawn.
Mae rai fi gyfadda, mae Tudur Owen yn dda iawn yn be mae'n neud, ond mae yna le un Tudur arall ar y llwyfan yma. Gwrandwch ar rhain. Fe gerddodd na ddwy o ferchaid i mewn i adeilad. Oes nhw sbio lle ydyn nhw'n mynd, oedd? Diolch, diolch, diolch. Rach sy'n gweld un arall? Oes, oes. Be di enw'r traeth lle mae pobl noeth lymyn yn mynd ar ei giliau? Porth dyn llaen. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, da chi'n garedig. Diolch yn fawr. Diolch.